Wodarczyk za niemal zawiercie. Tutaj mamy umowny limit do 80 kg. Bubu Ćwik też chyba był, Zgadza się. I chyba Bubu był najcięższy z wszystkich. ale skarnie sobie poradziłeś. To fakt. Rozpoczynamy. Low kick w wykonaniu Oczkowskiego, drugi. No, cały czas do przodu, mimo tych low kicków. Kasjan. Oczkowski tutaj próbował wejść w nogi, ale Kasjan dobrze tutaj obronił tą próbę wprowadzenia. Mamy clinch, mamy kolana. Przypomnijmy, że jest to formuła semi-pro, czyli kolana na głowę są zabronione. Rozerwanie klinczu. Wracamy do walki w stójce. Ale od samego początku mocne wymiany. Widać, że to i ciosy, i kopnięcia ważą. Chwycenie tego front kicka w wykonaniu Kasjana. I Kasjan wydaje mi się, że szykuje tą prawą bombę. Cały czas ta prawa ręka jest w gotowości. Dawid Oczkowski, jeśli jest lżejszy, to oczywiście musi więcej wykonać tej pracy na nogach, żeby być nieuchwytny dla swojego rywala. Szczególnie w tych pierwszych minutach, w pierwszej rundzie, no bo wiadomo, że z każdą minutą ta siła ciosów będzie słabnąć. Ładny middle kick. I znowu Dawid Oczkowski bardzo ładnie tym middle kickiem rozpoczyna akcję. High kickiem w wykonaniu Kasjana. No i tu mamy troszeczkę inny obraz walki niż w poprzednich trzech pojedynkach. No teraz ładne kopnięcie w okolice wątroby. Tak, widać, że celuje cały czas w tą wątrobę Dawid Oczkowski. No i metodą prób i błędów może mu się to udać. Pamiętam taką walkę Arka Wrzoska z Badrem Hari, kiedy właśnie celował tym lewym high kickiem na głowę i za piątym bodajże razem weszło celnie i wygrał ten pojedynek. No ale mamy tutaj pojedynek taki stricte stójkowy. Cały czas mocne wymiany. Tak, panowie, widać, że lubią trenować kickboxing, kiedy są na sali. Oczywiście ten kickboxing pod MMA różni się dużo, no szczególnie tu Artur może powiedzieć, jakie są różnice, ponieważ walczył i w MMA, i w K1, także... No oczywiście tutaj kwestia tego zagrożenia z prowadzeniem jest bardzo istotna. O i teraz mamy właśnie wejście za plecy. Ściągnięcie do parteru, ale jeszcze nie mamy tej pozycji ustabilizowanej, chociaż jest wykluczona noga. 15 sekund do końca, ciekawe jak to wykorzysta Wodarczyk, bo jest to na pewno dobra pozycja dla niego. Po raz kolejny narożnik zostaje. Dzisiaj te narożniki są bardzo ruchome. W końcu hala na skarpie, to i narożniki idą do góry. Koniec pierwszej rundy. Runda wyrównana i tak szczerze zobaczymy, na kogo poszła korzyść, jeśli doczekamy się werdyktu. Tak, runda na pewno bardzo bliska. Ty, Artur, kiedyś miałeś w swojej karierze przyjemność sędziować jakieś walki jako sędzia punktowy? Tak. Zdarzało mi się również być za stolikiem punktowym. W środku nigdy, ale na kartach punktowych, a i owszem. Trudna dyscyplina, jeśli chodzi, to jest po prostu trudne, jeśli mamy takie ciasne rundy, żeby wybrać właśnie te elementy, które mogą przeważyć na kogoś korzyść. Uważam, że jeżeli ktoś jest skupiony i ja na przykład robiłem notatki, w sensie co jakiś mocniejszy, bardziej znaczący cios zaznaczałem sobie, to myślę, że to jest dobra droga do tego, aby potem właściwie wypunktować tę rundę, bo jeżeli będziemy obserwować na bieżąco, no nie zawsze pamiętamy, co działo się na początku. Często właśnie ta ostatnia minuta powoduje, że decydujemy, kto wygrał. I cały obraz, tak. A tutaj jednak jako sędzia punktowy powinniśmy oceniać całą rundę, przebieg całej rundy, a nie tylko końcówkę, która na przykład była podkreślona przez jakiegoś zawodnika. I lecimy z drugą rundą. Dawid Oczkowski, narożnik czerwony, Kasjan Wodarczyk, narożnik zielony. O, niebieski. Zielone spodenki oczywiście, ale narożnik niebieski. Tu mamy walkę w stójce. Z obu stron wymiany te pancerskie, pięściarskie. Są również i te niskie low kicki. Szuka tej mocnej wymiany Oczkowski, ale kiedy tylko podchodzi
dystans, w którym Włodarczyk może go kontrować, to te wymiany są bardzo mocne. Łach, Próba wysokiego kopnięcia, bardzo ładnie. i z drugiej strony miało być to samo. Ale w pierwszej rundzie też była taka sytuacja, kiedy najpierw kopnął Oczkowski, a potem Włodarczyk oddał. O, kopnięcie na wątrobę, bardzo ładnie. Tak, tutaj Dawid Oczkowski, mówię, no tą lewą nogą poluje. Dobra, teraz tempo, wejście w clinch, dociśnięcie swojego przeciwnika do klatki kolana. Zobaczymy, czy pokusi się o próbę sprowadzenia. Warto też zwrócić uwagę, że tu jest naprawdę no już waga 80 kg, czy jak u Kasjana 88. I tak jak Artur wspomniał, bardzo dobre tempo tego pojedynku, szczególnie w tej drugiej rundzie naprawdę dużo się dzieje. Mamy teraz clinch przy siatce, Kasjan Włodarczyk, próba uderzeń, próba pojedynczych kolan. Dawid Oczkowski cały czas oparty plecami, ale również oddaje kolana. Będzie teraz próba odwrócenia sytuacji na siatce. No ale Kasjan Włodarczyk bardzo dobrze tutaj kontruje to wszystko i cały czas ma rywala na siatce, czym oczywiście jest w pozycji dominującej. Połowa rundy za nami. Kolano w wykonaniu Kasjana. Chyba sędzia zaraz przyniesie tą walkę na środek oktagonu, ponieważ mało nam się dzieje tutaj w tym klinczu. Takie kolano na udo w wykonaniu Kasjana. Te ciosy wydają się tak jakby lekkie, ale naprawdę takie kolano przyjąć w klinczu to jest bolesne. Ale tutaj Artur dobrze zwrócił uwagę, że Dawid Oczkowski naprawdę sylwetka niczym kulturystyczna. Tak, no, jak przystało na Supermana. Tak jest. Teraz mieliśmy rozerwanie tego klinczu przez sędziego, ale od razu w pierwszej akcji. Bardzo podobnie to zrobił jak w pierwszej rundzie i w podobnym czasie. Mamy obalenie. No i Kasjan Włodarczyk tym oczywiście mocno zapunktuje na kartach sędziowskich. Mamy też pozycję boczną. Ale konsekwentnie, bardzo ładnie to zrobił Włodarczyk. Jak tylko został rozdzielony od I jest Dosia. Ground and pound. I koniec drugiej rundy. No ale na pewno tym zaznaczył u sędziów to, że był lepszy w tej rundzie, także Tak, to wprowadzenie tutaj na pewno miało znaczenie, tym bardziej, że zostało zakończone dosiadem. tak. Było też kilka ciosów z góry. No ale zaraz to wszystko zobaczymy na powtórkach, którzy realizatorzy nam zaprezentują. Oba narożniki pracują nad odświeżeniem. No i tutaj widzimy mocny prawy, ale potem od razu skontrowany kilkoma ciosami. Włodarczyk. Dawid Oczkowski wydaje mi się, że troszeczkę ma dłuższy zasięg ramion i szkoda, że tego nie wykorzystuje umiejętnie. No i tutaj ten dosiad. Tak naprawdę gong ratuje Oczkowskiego z opresji. Ponieważ widać było, że tam Włodarczyk rozpuszcza dopiero te ręce. No i zaraz zobaczymy trzecią odsłonę czwartej walki MMA Semi-Pro pomiędzy Dawidem Oczkowskim a Kasjanem Włodarczykiem, a później będzie studio, będzie występ artysty Dedis, no i polecimy z inną formułą, bo czeka nas kilka pojedynków w formule K1, a także boksu. Oczkowski na razie spokojnie, ale bardzo ładnie trafia. Mamy też odwrotną pozycję u Dawida Oczkowskiego. Bardzo dynamiczne te ciosy Oczkowskiego. Ach, po raz kolejny ta prawa ręka. Przebija się nią niczym tytan. Ale bardzo ładnie, nawet po wypuszczeniu tego prawego ciosu od razu Kasjan szuka klinczu. Tak, Kasjan zauważył, że jest silniejszy, jeśli chodzi o ten clinch przy siatce, jeśli chodzi o tą formę zapasów. I kiedy sprowadzi, no to tam już też przeważa. Ale na razie na spokojnie. Rozpracowuje pod siatką swoje rywale. Mamy przechwycenie nogi. Ale jednak Dawid Oczkowski wysuwa nogę. No widać, że tutaj jest ta przewaga kilogramów, ponieważ ciężko Dawidowi odwrócić tą pozycję na siatce. No i teraz można powiedzieć, że sam traci troszeczkę równowagę na nogach i znajdują się obaj panowie w parterze, a Kasjan Włodarczyk jest w pozycji, która
jego predysponuje do punktowania. Tak, mamy teraz półgardę. Widzimy, że tutaj Oczkowski wspina się po siatce. Będzie chciał się pewnie odepchnąć i w ten sposób ułatwić sobie mostkowanie, sweepowanie Włodarczyka. Dostaliśmy teraz info z reżyserki, że występ Dedisa nie odbędzie się teraz, ale będziemy mieć licytacje, podczas których Karol Garncarz poprowadzi studio z gościem, a prawdopodobnie będzie nim Denis Flintstone-Górniak, czyli zawodnik KSW. Mamy pozycję boczną. Kasjan Włodarczyk próbuje teraz przejść do pełnego dosiadu, ale Dawid Oczkowski cały czas blokuje. Mamy pozycję boczną. Mamy pozycję boczną, no i zobaczymy, czy uda się. No i udało się zdobyć dosiad Kasjanowi Włodarczykowi, tak samo jak w drugiej rundzie, chociaż teraz ma dużo więcej czasu. Bardzo mocno obija z góry Dawida Oczkowskiego. 15 sekund do końca. Zajęte plety, czy będzie wpięte duszenie? A i wysunął się Dawid Oczkowski z tego, ale mamy cały czas uderzenia. Jest wpięte duszenie, ale już nie uda się dokończyć tego Kasjanowi Włodarczykowi. Koniec czwartej walki MMA Semi Pro. No i zaraz dowiemy się, kto ją wygrał. Także zapraszamy do oktagonu, a konferencjer zaraz przedstawi nam punktację w tym starciu. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Kasjan